Ar sáiye hoóde elómdaroré deéi no fare hoóde tuai tuai mari féle hoóde, buijjó niya? Hámica eçé añár komenor mazé tuáñra komen do diya. Tuáñrare azi aññí kessú juab diyum, buijjó niya? Tuáñra ziníki dui ek camic fonná fori fori komen do de asé inoriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain ól, onorálla azi kessú aññí hotá loiyóre aiccí. Hás gorí aññí kessú tahákikat gorí baade ar kessú already age dóra zani de, hotá ín zanai de. Te hámica onorá hoi faro, añára ehón Arkanor mazé Rohingya koumor hálot ziníki soledde asé, alhamdulillah, Mongdur mazé especially Rohingya koumor híru ARSA namor zibá niki jomaat asé de asé, aziya din rait en zore zore thaimor mazé uddú aziya Rohingya koumor bafor dinna ducmon ziníki kuñir bagi, Mog bagi ókkol asé de asé, iín loiyóre loçái gorér, bolke tuai tuaiyóre zeçé zeçé Mog bagi ókkol asé de asé, éçe keén keén gorér ítara, alhamdulillah, Allar borkot loiyóre onorá bekkúne dekór. Buijjó niya, soledde sátta ibár mazé uddú howán mamala ókkol óiye Mongdur mazé already aziya dinor mazé uddú endilla beca beci mamala ókkol óiye de asé, ziníki Rohingya koumor jane ducmon Mog bagi zalem ókkol loiyóre loçái gorédde, especially zibá niki Rohingya koumor freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain ókkole. Buijjó niya? Te ítarar babote hóbora hóbori Mongduttu aiyé, buijjó né, añára mani koumore social mediar mazé zanai hámica ya. Kessú Rohingya koumor bútore cundi córak fonná foijjé de endilla hodún fuain dehá za ya komen de, ze tará hoóde hoóde ARSA ye hoóde Rohingya koumor hoóde elómdaroré fosón no goré hoóde ítara mari féle. Buijjó né, giya ki aññí tuáñrare hoitó saidde, Rohingya koumor elómdar haré hoóde tuáñra, elómdar haré hoóde sinó né? Eé? Ziín niki cundi córak dui camic, tin camic fonná fori baade eçé dece bidece thai dhulai dhulaiyóre fotó mari mari Rohingya biyari gorédde asé dui sair zon. Yar baade ar kessú tarár tale tale fal diya hodún tarár fuñzari asé de asé, íinoré tuáñra elómdar gonó de niki? Tuáñra hotá yián zano né? Arkanor mazé hoóde fólanar fua hoóde ek basa gontú loiyóre fas óiye, dui basa gontú loi fas óiye, buijjó né, tin basa, sair basa, fañs basa, só basa gontú loi fas óiye, en hoiyóre Arkanor mazé beci Rohingyar fuain ókkol asé, ze tará niki fas óiye de sóiyi, fura Rohingya koume adde, fura duniyaiye zane de endilla gorí elani hísabe social mediar mazé elan gorí de endilla beci bosór asé, beci beci asé, fottí bosór neeledde. Endilla fuain íinor bútore hoddún Rohingyar fuain moidanor mazé asé tuáñra hoi faro né? Eé? Fottí eggúa Rohingyar fuain Mongdu Busidongottu ziín niki ek basa, dui basa, tin basa, sair basa, fañs basa gontú loi fas ódde asé, ítara Mogor adde military tabbe no gorér fottí ekzone. Gorédde asé no? Fonná fori baade sirif tarár bisnes banai de tabbe giri goré de endilla asé, zeéndilla niki dece bidece dekór tabbe ókkol. Buijjó né? Toi sóiyi sóiyi moidanor mazé Allar hókum Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore zaiyóre ham gorédde endilla beci fuain ókkol asé. Buijjó né? Aññí zani de no, tahákikat gorí baade nize faidé motabek hoóidde. Te yar baade arekkán hotá óilde, ziínoré niki tuáñra elómdar hoiyóre gonódde asó ya dui sair zon fañs zon maincóre, ítara fas óiye né, ítara fonná ho kelas foijjé tuáñra zano né? Ho basa gontú loiyóre fas óiye tuáñra zano né? Fusár tusár gorí saiyé táiyo né? Náki Arkan sári baade oinno decór mazé giyé zai baade mani ki nohó Ingilic hotá hokkán cíkke nizeré nize tuáñra tháro de tará bodda elómdar en tháro de niki tuáñra? Eé? Ítarare tuáñra bodda elómdar buli tháro de né, fusár gorí saiyó na. Fonná ho kelas foijjonto foijjós, ho basa gontú faiyós, fusár gorí saiyó na. Rohingya koumor bútore ebbe fára mal, fonná honót kessú no foré, ABC nizor nammar dó no zane Arkanot táite. Buijjó niya, budot gorí Malaysia aiccé, Indonesia aiccé, Thailand aiccé, entu iyonor andare Allah rahám goijjé, oinno decór mazé giyé goi. Ebbe fára mal kessú no zane de endilla maincé óde bála gorí Ingilic hotá hoódde, obáb asé, ehón faikor dóilla hoór. Tóile taráre añárattú ehón Rohingya lidar hoó no forer, mastor sáb, en sáb, hon sáb hoó no foribó, Ingirazi hotá hokkán zani loiye, en tuáñra íinoré niki elómdar tháro de? Allar nozdikor mazé sobse bora elómdar hon no hoi faro né? Ziín niki dini elóm, Allar hókum Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore dini elóm fori, bodda alem sáb boniyóre, bodda háfez sáb boniyóre, yáto mastor sáb óile ók, mone óile duniyabi fonná foillé yó, fonná fori baade, fonná ze fonná ók, Allar hókum Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore soledde íbabe elómdar de. Tuáñra ze maincóre elómdar hoi gonódde asé, nammar dó musolmanor nam no, hás gorí ore main no goijjó báiyain ól, endilla beci Rohingyar báiyain ókkol asé de asé, musolman nam táki ore Moga nam dilé yó, ótoba Allar hókum Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore soledde endilla beci asé, nam loiyóre hotá hoóidde no hon. Kessú Ruáingga koumor bútore ze tarár nam Mog nam de nam, tarár solasol Mogóttu aró obottor beci, Mogóre brother hoiyóre gone de, nizor koumoré ducmon mane de endilla manúic. Íinoré tuáñra elomdar tháro de néki? Ruáingga koumor bútore sobse bora Cékul Hádis, muháddis sáb ókkol, mufti sáb ókkol, moidanor mazé hodún asé tuáñra hoi faro né? Aññí honó éçiyar uggúa zimmadar kessú no. Buijjó né? Honó aññí uggúa honó sapothar ó no, kessú no. Códoroinna uggúa Ruáingga, buijjó né, hóbora hóbor tuilé koumor, buijjó né, tuáñra zehón añár komenor mazé endilla do hóbora hóbori hoilé, étalla tahákikat gorí baade tuáñrar fura tuáñra ziyán asé yíanoré aññí kessú dabai tabai diyóre gom goríbolla saidde. Yar baade ar kessú e hotágan hoiyá. Hóde, añára sual endilla hoilé haré maijjé de, hon elomdaroré maijjé de fusár goríle none, ítara dahái de toratori Mistor Muhibullah sáforé dahái de. Hóde Mistor Muhibullah sáforé hóde ítara maijjé de, Mistor Muhibullah sáforé ítara maijjé de proof ki asé hoilé hoibó de, hóde Mastor Muhibullar báiye nize baze hoiyé hóde, Mastor Muhibullar báiye ziín hotá hoiyé de asé, Muhibullah sáfor báiye íin bekkún añára fúinni. Ek zagar mazé dhilla dhilla interview diyé de. Ebbe last hotá, osol hotá fúnoiya. Ze íte néki interview diyé de éçe Mastor Muhibullah sáfor bái, ítar nam Hábibullah né ki nam? Buijjó né, hóde añára mori nuwaz foriyóre uiththí, íbar bái bóle ofisot giyé, Mastor Muhibullah sáfor bái, Hábibullah né ki nam, íte góror bútore bákkaite goillé. Buijjó né, guli mari baade, gulir abas fúni baade fúñt gorí neeli aiccé íte. Éçe maijjé de keéngorí deikkós, ar éçe maitto giyé de éçe maincé hoiyé no né tu. Añárar report loiyé de éçe maincé hoiyé no né, zetará deikké de asé. Mugór mazé giya finíyoré, mask finíyoré, makeup finíyoré aiccé, keéngorí ót failo de éçe bútore honnúa asé de. Te yar baade Mistor Muhibullah sáfor báiye tu fusár goijjé ar ki hoiyé? Hóde añár báiyoré hóde dómki diyé de asé, ar sátor búttu hone diyé de, hóde Malaysiattú diyé, Malaysiattú hone diyé de. Eén fusár goijjé ar eçé Malaysiar mazé uggúa fáltu mikká uggúa hotá hoóde abas hoóde uggúa fua asé yá. Buijjó né? Ebe agun agun muk sibile hun mate, hun sibile muk mate, endilla mikká yá. Buijjó né yá? Tóu mottú tar namman no aiyé, yá dikká ekká nam ar. Te loiyóre ar saloiyóre honó baza nái. Buijjó né? Íte dómki diyé de yían bóle sidá gilgói de Mastor Muhibullah sáforé éçe. Buijjó né? Ítar nam ekkán ki nam, mottú fora gilgói, ítar kilik tilik duñjil bout social media mazé, aijjó foijjonto neele mazé mazé yá. Buijjó né? Añárar Busidongor ula fenna hoçiyar fua uggúa yá. Buijjó né? Ar sale tele honó baza nái, íte galu niti fiti gal marat táke, íte yían hoiyé de yían loiyóre sidá ar tuáñra gorí tuli de. Asól hotá ki hoór né? Mistor Muhibullah sáfor kurusi ar sattún holar. Mastor Muhibullah sáfor kurusilla agori táikke de manúic beci nái né? Eé, se thaim mazé Mastor Muhibullah sáf accíl Arkanor mazé. Yá ziín néki hudún thaime thaime fottí macór matá matá miting goré de deikkó né, dóla bazuga di diyóre uwá. Íin accíl né? No accíl. Kiyólla no accíl de? Ruáingga koum bekkúne Mastor Muhibullah sáforé ador goittó, muhábbot goittó. Buijjó né? Íbaré mari félai faijjé, ze maribó marok goi, Allahu alam, aññí nize yó hoi no fari aijjó foijjonto. Buijjó né? Honó sabut no táile, proof no táile keéngorí hoi faribó? Lekin uggúa mocuwara, uggúa hálote buzá za de, Mastor Muhibullah sáfor kurusi hattú lage de, hontaráttu zorurot de. Buijjó né? Kurusi hattú lage de, íin Ruáingga koume hoi fare. Ar Bangladecór mazé age dóra hone mari aiyédde, aziya foijjonto hone maredde, Ruáingga koume yíano hoi faro, maincóre hún háraba gorédde. Buijjó né? Te osól hotá óilde yían. Meherbani goríyoré tuáñra ziíne néki hudún gal maro de asé, azza fazza yá, bondó goró goi na. Aijja foijjonto honó sabut sára ite enle, uite enle, uite enle goitte goitte dec hoóñtte azad goríba? Aziya Mongdur mazé, buijjó né, hoggún bái ende kurban ói giyé goi nizor zominolla bóliyoré. Rohingya Freedom Fighter, Arakan Rohingya Salvation Armyr member ókkol. Ar hoggún Mog bái ókkolore jahannamot foóñsaiye, ar hodúnore zinda loi giyé goi, onora social mediat dekór. Buijjó né? Mog bagi zalem háiwan ókkol zetará néki Ruáingga koumore farattú zogói tuáñra, añára mani ki nohó, militarittú dec, zaga hári loi baade tuáñra 2-3 din baade aái zagói faribá. En hén hoiyóre farattú nelaitó sar Mondur tounor mazé Ruáingga koumore, Ruáingga koum nozar. Ki gorér? Itará drone ókkol loi dhoilla bodoilla goríyoré, hámla ókkol goríyoré Ruáingga koumore zulum gorér. Buijjó né? Toi íinoré zaiyóre alhamdulillah aziya Ruáingga koumor Freedom Fighter, Arakan Rohingya Salvation Armyr member ókkole zaiyóre cappa cappa sai saiyóre kuñir bagi ókkolore kessua tuwa fán tuwai bair gorí goríyoré kuñir mara fán marer. Buijjó né? Yar baade ar kessú bái en ókkol, ar de ARSOr member ókkol zetará néki military loi milaiya asé de, ítara yó marer. Buijjó né? Toi tuáñra dec, tuáñra aziya foijjonto ziíne néki dec sóiya no de asé, Fosa comment diya félai do goi na tuáñra iín. Buijjó né, iín aziya bicí deri foijjonto aññí sai sai roiyí dé, aziya juab di di tuáñrare. Toi aññí bicí deri óre sai sai, sai sai, sai sai roiyí dé, azza fazza comment diya táke, ARSA ye iín goríre, ARSA ye uún goríre. Buijjó né, hon íba hon elómdar hoó sai? Hé, hon elómdaroré mare dé, honíkkoré no mare, maroiyaye mare, uitarár fit bodda dé, tola itarár uore tuli dé, ar mastor Muhibbullah sábore tuáñra bola zuri óre tuli do diya, honó proof nái. Honó kisimor honó proof nái. Buijjó né, mastor Muhibbullah sábor bái Hábibullah ete beimainna hotá kán ziyán hoiyé dé asé, yían loiyóre hoó diya. Ze íte nize yó no deké, íte ínor babote Bangladecór midiyare diyé dé, sair fañs dhoilla gorí interview diyé, buijjó né? Ar íte hoiyé dé hoó dé ARSA torottú dómki diyé, hone diyé dé, Malaysiattú diyé, Malaysiattú eçe eggúa, eçe eggúa faltu mikká eggúa hotá hoó diya geza barbara. Ei tar hotá yían loiyóre aziya sidá uçé gujjat gilé goi dé. Íte loiyóre uitará loi hoçé ki baze asé? Buijjó né? Te hoóidde bái enol, mastor Muhibbullah sábor kurusór fet no baze ARSAttú. Te hás gorí óre aññí honó ARSAr honó zimmadar honó kessú no. Añár video mazé tuáñra comment ze tará doda asé, aññí tarallá buli óre tahkikat gorí juab ainní dé. Buijjó né? Te ARSAr kurusí, ARSAttú Mistor Muhibbullah sábor kurusír fet no baze, kurusítu óiya ze tará asé, kurusír fet ze taráttu baijjé dé asé, ítarattú be zorurot dé, goillé tará goríbo dé, aññí tará yó goijjé en no hoóir abba saiyó. Buijjó né? Te yar baade ar tuáñra ziín niki elómdar tháro dé asé, Rohingya koumor bútore ek basattú dóradóri só basa asó, góntu, góntu fas óiye dé éndilla fuain ókkol bicí asé Arkanor mazé. Tuáñra hoi faro né? Tuáñra tháijjo dé Arkanor mazé fottí bosór bosór ziín niki fas óde asé fuain bekkúne Rohingyar dhoilla dece bidece Rohingya biyari gorér goi niki, organization kúler goi niki, Mogor tabbe gorér niki, military tabbe gorér niki? Asé, cótkara 5%, 10% nái ki? Asé. Lekin aró bicí fuain ókkol asé dé asé, hókkor uore soler nizor zominot, yát ar kissú direct gujja zaiyóre nizor hókkolla zominolla ham gorér dé. Bicí asé. Buijjó né? Tará to fusár goillé, tará hoiyé faribó, aññí eto basa góntu loiyóre fas óiyi. Tuáñra ze taráre elómdar gonódde asé, tará to hoó basa asé, fusár tusár gorí turi soó né. Te hás gorí aññí taráre attack gorí dé no, Rohingya koum de dhemakola thani loi faijjó, hon tarár babote soler dé hotá. Tuáñra ítarare elómdar tará Arkanor mazé tar asé dé inor beelómi taró. Ze maincé dini elóm foijjé, muhaddes sáb, mufti sáb, bodda alem sáb, háfez sáb boinné dé asé, ín be elómdar Allar nozdik mazé. Buijjó né? Allar nozdik mazé fosóndida ítara. Baade mastoró obáb asé ín Arkanor mazé, nái dé en no. Buijjó né? Toi étalla bóli óre ziín niki hodún galmara asé dé asé tuáñra yá cúndi céçak fonná fori óre félai dó goi na. Buijjó né? Tuáñrare maincé gal báñgi fán juab no de dé étalla tuáñrar zil bari zagói. Buijjó né? Meherbani gorí mumika tui no gorí, ethéng methéng no gorí óre koumoré ettehad ettefak goríbolla bóli óre kucíc goró. En last time ói giyé goi Rohingya koumottú hálot ehón. Faille video re share gorí diyo mumika. Assalamu alaikum.